Apa? Sempit nian sano, Kak. Belum datang nih, Kak, ya? Wah.